Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fila fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona ba domingu, primeiru domingu fulan Agostu nian, 17 de agosto de 2022, koñesidu mós hanesan 19º domingu tempu baibain nian, tempu komún nian. Entaun, ita tama ona ba domingu ba dala 19. Evanjellu tempu komún ne'e sempre foti São Lucas iha tinan ida-ne'e, iha anu C. Evanjellu ida ohin ko'alia hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, Jesus lia tun ba eskolante sira nune'e: Reinu ki'ik keta ta'uk, basá Na'i Maromak hakarak haraik reinu ba imi. Fa'an imi-nia sasán hodi fó ezmola. Imi halo ba ema hahalok ne'ebé la bosan, halibur ba imi soin ne'ebé la mohu iha lalehan. Iha lalehan naktein sei la besik, mirai sei la han. Basá iha fatin ne'ebé ó haloot ó-nia soin, iha fatin ne'e mós ó sei tau ó laran. Kesi metin imi-nia futu-kabun. Halo imi-nia ahi oan moris nafatin. Imi sei moris hanesan ema ne'ebé hein hela nia na'in wainhira fila mai husi festa kaben, atu bele loke kedas odamatan iha oras nia to'o mai. Rahun-di'ak tebetebes ba atan sira ne'ebé hadeer hela wainhira nia na'in to'o mai. Tebes, ha'u dehan kedas ba imi: Na'in ne'e sei bá hatais hodi haruka nia atan sira bá tuur iha meza. Hafoin, nia sei fila husi sira leet hodi serbí sira. Ladauk kalan boot, ka rai fahe rua ona, mak na'in ne'e to'o mai karik, maibé hetan nia atan sira sei hadeer hela. Tebes, atan sira-ne'e sei hetan rahun-di'ak duni. Imi rona didi'ak ida-ne'e. Uma-na'in ida hatene karik tuku hira mak na'ok-teen atu mai, nia sei la husik na'ok-teen na'ok nia uma laran. Imi mós haree didi'ak, basá iha oras ne'ebé imi la hanoin kona, Mane Maksoin sei hi'it an mai. Pedro simu ba Jesus dehan: Na'i, ita haktuir ai-knanoik ida-ne'e mai ami de'it ka ba ema seluk mós? Jesus lia tun ba sira: Maibé sé loos mak ema di'ak no matenek atu Na'i foti nia hanesan ulun ida atu fahe ai-han tuir loloos oras ba Na'i nia emar sira ida-idak? Atan ne'ebé hatene halo nune'e, wainhira nia na'in to'o mai, atan ne'e hetan di'ak duni. Tebes, ha'u dehan kedas ba imi: Na'i sei halo atan ne'e ukun nia uma laran tomak. Maibé atan ne'e keta hanoin karik iha nia laran: Ha'u-nia na'in kleur mak sei mai. Nune'e nia baku atan mane no feton sira, nia han hemu to'o lanu. Iha oras ne'e nia na'in sei to'o mai iha loron ne'ebé nia la hanoin kona. Na'i nia na'in sei haketan nia, tau nia hamutuk ho ema aat sira. Ha'u maun-alin, biin-feton doben sira, Lia Maksoin. Maluk doben sira, iha Evanjellu ida ohin liafuan xave rua be ita bele uza, ita bele medita hamutuk. Primeira palavra-xave ne'e mak tenke alerta. Tenke alerta. I segunda palavra-xave, tenke sempre iha prontidaun. Ita alerta ho realidade moris ita ema nian iha mundu ne'e. Ita alerta katak buat barak akontese iha moris, dala barak la tuir lójika umana ita ema nian. Buat barak akontese iha moris, dala barak la tuir planu umanu ita ema nian. Buat barak akontese iha moris, dala barak fora de ita-nia kapasidade atu komprende, atu entende. Tanba ne'e mak Jesus fó hanoin fali mai ita. Ho ita-nia moris ida ne'ebé mak dehan katak hiruk-pikuk, nakonu kaótika, nakonu preokupasoens, nakonu intereses, nakonu tendénsias. Na'i Maromak fó hanoin fila fali mai ita katak sempre iha abertura husi ita-nia parte atu alerta. Ita la hatene ita-nia moris to'o bainhira. Ita la hatene ita-nia moris tinan ida mai tan, tinan rua mai tan, tinan 10 mai tan, atu sai oinsá. Maibé Na'i Maromak mós la'ós atu halo ita atu sai pesimista. Ita buka nafatin atu iha esperansa, sai pesoa otimista. Maibé mós labele husik ita-nia an ser kontroladu fali ita-nia sentimentu, sentimentu umanu nian, ita-nia interese ser interese umana nian. Na'i Maromak sempre husu ita atu hateke ba planu Maromak nian, ba vontade Maromak nian, ba dezeju Maromak nian. Katak ita halo programa oioin, ita halo planu oioin, ita halo diskursu, ita halo enkontru, ita halo desizaun oioin. Maibé Na'i Maromak husu keta haluha fó espasu nafatin ba Maromak ninia prezensa, fó espasu nafatin ba Maromak nia Espíritu Santu. Ita tenke husu, ho buat sira be ita prepara, ho buat sira be ita halo, Maromak hakarak saida mai ita. Maromak hakarak saida ho buat sira ita prepara no ita halo ne'e. Ita bele ko'alia tiha ona, ita ko'alia beibeik nafatin. Maromak tenke sai primeira prioridade. Iha mundu ida nakonu ho eletronolojia, iha mundu ida nakonu influénsias teknolójika, dala barak ema baruk tiha, ema kolen tiha atu ko'alia beibeik kona-ba Maromak nia vontade. Ema kolen tiha atu buka Maromak nia dezeju. Ema konsentra liu ba ema nia dezeju ne'e rasik, ema nia interese rasik, ema nia hakarak rasik. Ohin Maromak bolu ita-nia atensaun. Iha realidade moris nian, katak buat mundu ne'e nian nunka bele sees husi buat lalehan nian. Maibé buat lalehan nian iha valór ida be aas liu, iha valór ida be sólidu liu, iha valór ida be fó tebes mai ita buat ida bolu naran reinu Maromak nian, fó tebes mai ita libertasaun ida. Ita la hatene, ita-nia oan sira ki'ikoan nia futuru aban-bainrua oinsá. Labarik ki'ikoan barak, Timor barak, labarik jovens barak. Ita nunka bele si'ik, imajina labarik sira-nia aban-bainrua atu sai saida. Tanba ne'e, buat ida alerta no sentidu ida ativa, atu partisipa moris i konfiansa nafatin iha Maromak ninia providénsia, ba ita importante tebes. I segunda palavra-xave ita atu reflete é prontidaun. Iha ha'u-nia moris ida hanesan peregrinu ne'e, iha ha'u-nia moris ida ne'ebé mak la'o hela de'it ne'e, ha'u sempre prontu. Prontu atu hasoru konsekuénsias moris nian oioin. Konsekuénsias negativas, konsekuénsias pozitivas. Kada atitude, kada akontesimentu, kada desizaun iha ninia konsekuénsias. Entaun tanba ne'e, ha'u hanesan ema ne'ebé mak fiar Na'i, ha'u labele taka ha'u-nia an ba konsekuénsias sira ne'ebé sei akontese. Tanba ha'u fiar Na'i Maromak hamutuk nafatin ho ha'u. Maromak Jesus dehan tan, ó rai sasán barak iha mundu ne'e, dala barak ó-nia fuan mós ó kesi iha ne'ebá, ó-nia klamar mós ó kesi iha ne'ebá. Labele husu ita-nia klamar atu sasán mundu nian ne'e kesi, atu sasán mundu nian ne'e habit. Maibé husik ita-nia klamar atu sasán lalehan nian fó liberdade ba nia. Atu mundu ida be ita hotu-hotu la'o liu de'it ne'e, fó mai ita ksolok ida ne'ebé mak ita sente tiha ona katak ksolok ne'e ita sei hetan ninia kbiit ka, ninia forsa ka, ninia roman iha moris reinu lalehan nian ne'ebé mak iha eternidade. Ita agradese ba Maromak, tanba ita iha moris iha mundu ida-ne'e, ita hakarak halo buat ruma. Halo buat ruma atu harii Maromak nia reinu. Hamutuk ho ema sé-sé de'it ne'ebé mak la hamutuk ho ita mundu ida. La hamutuk ho ita iha mundu ida-ne'e. Liuliu, ita harii Maromak nia reinu ba povu ki'ik, povu simples, povu mukit sira. Dezeju ba imi um domingo do Reino do Senhor. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.